atas lantai got. Bapakné riki wénten arsa ngibing. Mriki, Pak. Boleh nginep doorprize satu hari satu malam, Pak. Nampak ring Prajapati mriki tuh. Eh, Pak, Pak. Cén, oh, né. Adi olok-olok, Pak, adi. Tawang, Nyi? Ya, ajar raga. Dini kan bumi Grubug sing ento, Mok. Madé rai jua pirengang. Nalu. Nah, Mbok. Baos tiang ané jani. Nanak madura-dura mawacana, Mbok. Aduh, ning caritayang. Napi nika, Mbok? Mana saja, Dé Rai. Nyai ajayang dini ada di jagat Medang Kemulan sakéto. Ah, saja, Mbok. Ngiring Ida Hyang Begawan. Ah, Ida Hyang Ratu. Mapan jagaté becik, ruh pang tawang, Nyi. Ah, Grubug sing kéto, Mbok. Jani to, bapineh ya, mbah pineh mboké. Kal nakénang ring Ida Hyang Begawan sing kéto. Iya, Ratu Hyang Begawan sing beneh aja tangkilin sing kénten. Beneh. Pang sing ngelan kasih. Ah, lan tangkilin Ida Hyang Ratu Begawan. Yéning kéto jalan jani rai madabdab. Nah, nah, Mbok. Dorong pepon. Tangkil nih Ida Hyang Begawan, Rai. Ratu, Ratu Hyang Begawan, duh, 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 sumedar Ratu. Titiang sareng Mbok titiang sampun iraga siaga, Ratu. Sri Bajra Jenan Parama Siwa eka sadurung nguripi. Uri wau seramanir Sri Begawan Sida Yoga. Kang semaning nata tinggalna Detri Loka Srana. Sang Hyang Begawan, aksi sembah bakti titiang katur ring Palungguh Hyang Begawan. Ari wau karungu sira paliwaran nil tumedek jangki. Sayuwakti Ratu, wau titiang polih tangkil ring pajeng Palungguh Hyang Begawan. Didian tangkil. Nénten sareng adin titiang, Ratu. Cén, iya. Niki rai Ratu. Ya, Ratu. Ada cenik sing dak sing. Pang bener, pang berek kadén canang gepogan ditu Bali Wana. Ica wirah. Ada cenik. Aduh, yén ban cenik jongkok, nah itu matipuh. Wah, Bali Waran ku kita makerma. Sanggih titiang Ratu. Cedanin ri sapawijilan sira Begawan Sida Yoga. Ring dija rerehang titiang Ratu? Yén nametaken marwanten ikanang swarga, kang kaya siapa sira rabia bapa? Ring swarga kénten. Bener. Sinampura Ratu, titiang durung polih ka swargan. Jeg, yén umpama yang cara nyén apa? Sekadi Sang Hyang Siwa, Ratu, mapalemahan riki ring jagat ya, Ratu. Sang Hyang Siwa, sayuwakti. Ai. Inggih, titiang Ratu. Cedanin bapa yén aliang di Mahabharata, cara nyén bapa? Aluh aliang saé. Yén di Mahabharata, aluh. Cara nyén? Sekadi Sengkuni tuh. Ah, Sengkuni. Sing, kebo marcuek. Riwara. Inggih titiang Ratu. Enak atangi, pokoknya bangun déwék ya ini. Purun titiang matangi, Ratu. Tiang sing. Iring bapa masolah. Yéning sampun kalugra titiang iring, Ratu. Singgih, Ratu. Bela bapa. Om Dirgayu Namastu Jagat. Om Jum Siwutu Mahadewa. Sanggih titiang. Né kéngkén. Dadi ada né patangkilan Nyai ngajak dadi. Wénten sané buat bebaosang titiang, Ratu. Tur maning semu nyainé sada. Erep-erep yanton apa? Men, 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 kéngkén. Ratu. Kéngkén buat ada né dini né Medang Kemulan. Iki jagat ring Medang Kemulan dumun tu gemuh, Ratu. Napi ja rereh wénten. Sakémaon mangkin matiosan, Ratu. Jaga braraan, wénten. Gemuh indik diki dumun nika mangkin sampun grubug to, Ratu. Jagaté bécék riki ring Medang Kemulan, Ratu. Waduh. Aliwara. Inggih titiang. Aliwara. Inggih titiang, Ratu. Bang tawang. Ané ngranayang sing. Nika sampun, Ratu. Sané buat takénang titiang mangkin ring ajeng Palungguh Hyang Begawan, napi sané ngaé niki jagaté roga, Ratu? Negak malu, Nyai. Usan majujuk jani negak, bengkung dia dadi begawan. Negak majujuk. Manuting sabdan Ida Betara Narada. Ané makawinan wong jagat Medang Kemulan. Sayuwakti, Ratu. Sing ja lén duwi tuah. Sangkaning Lakun nira sira Hyang Hyanging Uma Déwi, lampah Ida Betari Uma. Ida Betari Uma sané ngawinang jagaté rug riki ring Medang Kemulan, Ratu. Ané malu di Siwa Loka. Inggih sayuwakti. Ida Betari Uma ngwetuang oka. Mapuspata Betara Kumara. Sayuwakti, Ratu. Sang Hyang Rare Kumara tan tunut lawan sira ibu ya. Ida Betara Sang Hyang Kumara tan satinut ring ibu. Setata ngiringang Ida Betara Siwa. Munggah piduka sira Betari Uma. Saksat wilan weluya. Ditya nyalatan. Pamurtian Idané sakadi ditya tan péndah. Panyuryanan Idané nelik. Layak Idané nyelip. Rambut Ida magambah. Ditu lantas kakantenang benit antuk Ida Betara Siwa. Kaksi olih Betara Siwa, "Adi, adi, adi, Déwi Uma, sing sang lakun Déwa, sing pantes i Déwa ada di swarga, kemu i Déwa nyelantara di jagat." Ditu lantas kapiah parang jagat. Sesuban Ida Betari Durga, pamurtian Ida Betari Uma ngwangun yasa, ngadakang né madan yaksa yaksi kalika kaliku buta kala kali gering sasam. Tuh, itu kerana yang benar. Nika mawinang jagat Medang Kemulan rug, Ratu. Mangkin sapunapi antuk pamargi, Ratu? Jani, kemu Nyai maseselah. Kapenepi siring Nyai kéngkén kaanan panjak bena ditu. Bang nawang. Jani bapa bakal masatua buat kawéntenan Ida Betari Durga ditu di Siwa Loka. Bareng hatangi pamida bangun Nyai, iring bapa bakal masatua. Oke, lumampah. Mangkin titiang mrika tuh. Iya. Nyai kapenepi siring. Inggih durus-durus mamarga, Ratu. Mangkin titiang sareng Yadi mrika kapenepi siring. Rai? Titiang. Oh, pireng. Raos Ida Hyang Begawan né ngranang rug jagat di Medang Kemulan. Sing jaga lén. Ida Dyah Betari Uma. Oh. Ané mamurti mai ka jagaté dadi Déwi Durga pang tawangi. Aman kéto kéngkén jani, Mbok? Jani kemu kapenepi siring. Oh, raga masesuluh, Mbok. Masesuluh kemu malu. Oh, mau nyingak-nyingak ditu. Bener. Nyai. Madé rai jalan madabdang awak. Nah, lamun kéto, Mbok, ditawan rasa iring, Mbok. Durung puput.